Baju zaman okem gua dulu. Nih gua buang aja nih. Aduh, panas banget. Woi, semok. Hey, demplon, bisa deh kamu ngomong. Ini mau nyariin si Bonge. Udah dua kali bulan roah. Tahu nggak dia belum bayar utang. Ya ampun. Ih, kesel banget ini nyariin panas-panas, mana hitam bener. Ini apa ini, BDW? Ini baju ini buat ibu. Oh, zaman dulu ini ya, metal ya. Ah, baju jadul nih lah. Ay, mau dikemanain? Mau dibuang aja, udah jelek-jelek banget. Oh, lagi juga udah nggak muat kali ya. Badannya udah gede. Udah ya, iya mau nyari Bonge dulu ya. Iya, hati-hati ya. Udah panas banget nih. Iya, udah bye. Bye. Huh, aduh. Digawein makan hati. Kalau seandainya gua kagak gawein emang gua butuh. Aduh, aduh, aduh. Ampun ah. Bayangin aja. 3 minggu kita goya di sini. Seperak juga belum terima gaji dari si Bonge. Asal pegawai yang berat dikasihkan ke kita. Asal pegawai yang enteng kasihin ke orang. Mamput kurang bagus. Ngaut ngaut kurang bagus. Kurang semen. Aku harus begini. Lihat semua kalau kemari. Gue pengen jejak sama gua. Ya, Jok. Weh, bos bonge. Udah ke rumahnya, Jok. Ya, saya lagi memperdalam karakter nge. Itu kenapa diacak-acak itu? Itu mah saya lagi latihan aja, memperdalam karakter. Ngomong-ngomong, saya gajian kapan ya? Buset, nanyain gajian tenang, Jok. Masalah gajian mah udah ada hitung-hitungannya. Mau bakal nggak gue bayar, gue bayar. Tapi kan bos bonge, saya udah punya baju nih, saya pengen beli baju. Saya juga pengen ngasih anak saya jajan. Tenang, Jok nih. Duit mah banyak, baru dapat transferan no. Berarti saya hari ini gajian dong. Tapi kasbon dulu ya. Gue Kasbon? kasbonin dulu ya. Ya udah dah, nggak apa-apa dah. Ya, berapa duit ya kira-kira? 30.000 dulu nih. Bujuk buset 30.000. Iya. Atau kebeli apa bos bonge segitu mah. Iya, Saya mau beli cocok. baju. Pengen baju lo. Ya, Ntar gue beliin, gue sekalian ke mall. Ya, jadi saya nitip. Berarti di 30.000. Tuh. Udah saya nitip baju dah. nitip baju. Ya kebeli nggak baju sih kira-kira sini? Baju apaan lu? Udah baju apa kayak lah, yang penting mah saya pakai baju. Baju, gua tahu kan job selera lu baju metal ya. Terserah lah bos bonge lah. Ya. Ya udah ya, Nah, gue kasbonin dulu ya. iya. Ya udah, gue mau jalan dulu. Berarti saya nggak megang duit dong. Dilantar juga gue balik lagi. Kalau ada kembaliannya gue kasih. Pegawai yang bener be lu. Ya, Yang keren ya bos bonge bajunya. Kadang-kadang gua salah berpikiran. Ternyata bos bonge emang baik juga. Lah, gua dikasih kasbon 30.000. Nyono, ini 30.000. Gua pakai beliin kaos. Lah gua megang apa tuh? Eh, udah warung sepi amat ya. Iya, apa kudu buka baju dulu gitu ya, biar rame gitu warungnya. Ya kali gue laris ya kalau lu telanjang. Iya. Coba gue lagi masak air udah ngolak. Eh, dari tadi kek. Ntar, Lihat dulu, lihat dulu. Waduh, bagaimana ya? Mana udah janji lagi sama si Jopi. Set, di baju metal. Duh, gimana ya? Kalau kagak gue tepatin janji, dia ntar kabur dari kerjaannya. Orang beres dah proyek. Duh, Gue lupa itu masak air dari tadi. Udah asap-asap ya? Assalamualaikum. Salah. Dari mana? Biasa, habis lihat proyek. Kan kita ngatur. Ya iyalah, nih, duit mulu. Bagi ya. Ya pasti, ini siapa? Baru dari kampung. Set, mending bener. Kebiasaan jidat lu. Aduh, Haji Nomed. Haji Nomen. Iya. Udah ada nama lu bukan itu. Orangnya nggak tahu aja. Ah, pengen ditenang lagi. Udah bikinin kopi. Kopi apa biasa. lu? Kopi apa lu? Kopi nggak ada ampasnya. Ya udah Ya. ampas ya. Udah makan belum? Belum nih, mau ngajak makan emang. Yuk makan yuk. Sono lah, gua pulang. Apa di belakang? Ya. Ini lu di rumah. Wis, jangan bawa-bawa itu mah. Belum Urusan dalam. bawa sama yang bening aja. Tahu bae lu. Kamu masih ngejedok aja sih. Lu emang mau pesen apa? Ntar lambat terusan. Ntar dulu ya, tinggal dulu bentar ya. Ini Tinggal dulu ya. Ada urusan, nggak salah proyek di mana-mana kan. Ya udah pergi, pergi Ya. sana lah, pergi. Ntar balik lagi. Bosan ngeliat lo. Ya, Iya. ya. Weh, Demplon. Eh, Bos amat udah kayak tiring-tiring beladak di kebun. Ih, bisa aja. Bang Bonge mau kemana? Itu mau ke warung habis dari proyek ngeliat yang kerja. Tadi si Pia nanyain Bang Bonge. Waduh, si Pia. Set, lagi utang di mah. Hah, gua juga tahu dia mau nagih hutang ke lu. Eh, Bang Bonge, kenapa bengong begitu? Enggak apa-apa. Udah tahu. Tadi si Pia nanyain juga. Udah tahu lah urusannya. Eh, itu. Abang mau ke warung dulu ya. Lapar nih. Ih, nanti dulu. Tolong buangin ini dong. Apaan nih? Ini baju bekas dulu zaman okem. Terus zaman okem. Ya, buang aja, buang, buang. Udah pada jelek lah, buang aja. Jangan kata bang baju bekas Ria. Ngegendong dia dari yang muncul sampai ke terus juga mau. Eh, bisa baik Bang Bonge. Yaudah ya, abang berangkat ya. Iya. Hati. Ya. Waduh. Masa gua bos suruh buangin sampah sama si Ria? Jatuh tuh harga diri gua. Tapi si Ria sih, waduh. Tapi baju masih bagus ini. Gua kasih si Jopi bae dah. Hah. Gua kasih si Jopi. Ma. Minta teh dong. Udah jadi bikin kopi nih. Nggak jadi, udah ngopi dari pagi tadi. Udah gua bikinin, diemin situ. Rada lama dikit ya. Kamu masih di sini? Udah makan belum? Kita jalan yuk. Mana? Ya kemana kek? Nah, si botak no. Waktu yang tepat nih buat gua tagih. Samperin ah. Hei, Bonge! Bayar utang lu! Udah dua kali bulan roah juga belum bayar-bayar. Iya, Gimana Pia. sih bos proyek? Gila tenang Pia. Gua pada keluar semua nih opnam. Ya udah jangan basa-basi, kemarin juga basa-basi Bukannya belum basa-basi bayar-bayar. Pia. Masa bos proyek sih banyak Tahu. Banyak pada ngutang. Lama banget. Ganteng doang ini mah banyak utang sih Bonge nih. Lu ngejatain martabat gua Pia. Gila, Makanya miskin. teh kalau dia gombal-gombal jangan percaya dia mah. Jadi pengen malu. Ini ya udah lunas ya. Udah ya teh. Iya mau lanjut lagi ya. Bye-bye ya biar jalan. Yuk. Yaudah ya. Mau ke sana dulu proyek. Kemana lu? Proyek, Gua belum selesai ngomong. Ingat proyek. Eh. Gak perlu tua don. Iya. Kalau mau nagih utang jangan depan Mahadan kek. Harga diri atuh. Jatuh gua. Hah. Jop. Udah jam 12, Jop. Weh, Ngaso tuh, capek, Langsung ya. capek lagi. Eh nih, apa tuh? Senan saya. ya tuh baju tuh buat lo. Impor Job. Ya kan? Baju second. Kas. Tapi masih bagus Job. Tapi kalau nggak apa-apa lah, yang penting mah saya pakai baju. Ya ini sekalian buangin sampah ya. Buangin sampah. Ya. Buset, baju saya satu nama sampah ini. Ya kagak apa-apa, yang penting kan itu baju. Ya Ya. udah tuh makasih ya. Udah ya. Ya, Gua ya. mau itu dulu pertemuan sama bos besar dulu. Ya bos Monge. Sekali aja sama istirahat ah. Gue pakai ah. Jajalin. Udah licik si Monge. Bos merek apa yang begitu? Lah gua udah belikan baju second. Tapi bagian lah, yang penting gua pakai baju. Tapi enak juga sih bahan ini. Ah. Ih. Enak bahannya. Ah, gua istirahat ah. Ah, sampah gua buang sini aja dah. Ah, lah. Ah. Aduh. Ah. Tidur. Jop! Buset, enak-enakan lu. Wih. Kelamaan tuh istirahat ini. Bos, Gimana sih? Ngeganggu ngimpi kita bae. Bos, ini baju beli di mana tadi? Ada emang apa? Buset, Bos. Saya pakai baju ini. Mimpi begini saya sama si Ria. Buset, yang bener lu. Pertama saya masuk. Ya, Pindahin terus? sama dia. Terus? Saya cipokan sama dia nih. Ya, Terus? Diajak ke dalam kamar sama dia. Wai? Saya berbuat lah terusnya. Wai, enak atuh. Saya masukkan, Bos. Terus? Ya, senjat nyot. Terus? Ini, Bos. Itu dimasukin di luar apa dalam? Ya di dalam lah endingnya. Kurang bagus itu di luar mah. Woi, Enak banget, Bos, ya. Sampai basah saya. Udah tuh no, pegawai no, lanjut no. Ya Bos, taruh, Bos. Saya mandi junub dulu ya. Ya, iya tuh, basah. Kudu mandi, abis berbuat mah, ntar apek lagi no proyek lah. Mandi situ tuh, Iya, di kobak no. Lagian Bos ganggu bae sih tuh. Orang ngimpi enak-enak. Gue tunggu di mari. Iya. Saya mandi dulu ya, Bos, ya. Ya, Mandi junub. Gila kan ini baju bisa begitu. Ajaib amat. Tapi gue coba ah. Kali be, apa yang dia rasain sama yang gue rasain. Gue juga kan pengen ngimpi sama si Ria. Adem ini, kaos enak. Jadi sepet amat mata. Ngantuk bawahnya nih. Waduh. Berat. Mas Jopi lama lagi. Mandi. Tidur dulu lah, coba. Aduh. Hah, seger. Aduh. Lah, Bos. Lah, ini baju kita nggak mau dipakai. Woi. Bos. Kenapa sih lu? Waduh, Ganggu aja lu. Enak-enak kan rumahnya. Ngapa? Itu kaos kita. Lah iya emang. Bukalah. Enak Cok ini kaos. Bener. Ya, Iya, gua ngimpi sama ngimpi si Ria gua. Set, Jop. Bener nggak apa? Dalam bener. Jop, gua bayarin setengah juta Aduh, nih. jangan, Bos, kan tadi ini udah. Gua bayarin setengah juta nih, bener. Orang bisa, Bos. Jop. Tapi jangan begitu tuh. Lu mau Tidak. gua kasih setengah juta? Oh, lo enak banget, lo. Ngupil jorok bener. Beli sampo. Sampo apa? Mana yang banyak busanya? Mau mandi dulu tuh ya? Tahu baik. Dari mana? Oh, dari sini. Woi. Oh, beli dong. Beli dong. Gua pinjam lagi. Gua yang ini. Jadi hak milik gua. Gua punya juga nih. Buruan. Bayarin. Ini Neng, samponya Neng. Ya, yang bersih ya mandinya. Nah. Aku nggak bisa kayak begitu tuh, Bos Bonge. Ini mau jadi hak milik panin mah. Bang Oh, Jopi, iya. ngapa lari-lari begitu? Masih baju kita mau direbut sama si Bonge. Oh iya. Kan boleh Jom. duit kita beli ini. Gua bayarin. Ya, Ria. Bang Bonge, ini kan baju Ria. Kok dikasih ke Bang Jopi sih? Tadi si Jopi mesen kaos, dia kan anak gua. Ih, gimana sih urusannya orang dibuang juga. Set, kok sampah ya lu jual ke gua. Bukannya kos sampah, bukan jual ke lu Job, gua mau ngasih sama lu Job. Ya, gua aja. Atau orang gitu, gitu. Ih. Enak ini kaos. Sini lah, ribet kau pulang aja. Gua nggak ngerti deh. Masa Bang Jopi sama Bang Bonge ngeributin baju beginian? Pakai segala dipakai mimpi-mimpi. Gak beres nih baju. Gua buang aja lah. Lu si Job, tuh enak tuh kaos tuh. Buset dah lu. Lu bos harus pikiran lu. Udah. Berdua tuh lanjutin berantem. Gua mau pergi. Lah ini warung bagaimana? Warung orang, numpang syuting doang. Hai. Buset. Dadah. Job. Ini kita pergi mana, Job? Ya udah, kita akur lagi nge lah. Ya, gua Kita mau jalan sana yuk. Gua mau manggil lu bos. Eh, kita jalan sana lagi. Yuk. Nonton juga pasti bingung ya endingnya ya. Iya, kagak jelas. Jelas lo.